Masang laiya, golui laiya, pupa te khanga na um. Ek bar side kori diye. In ban neicha kan vetsah de. Lai area hi hi jing in. Chuteng le chulai hi in kot ahi in. Amahon jong ngaima da tadi hen lang hile. Hiche thilha in hin pupa gam a mihem ten in ana bol masang uva, amahon ana sah in ahi in. Chulai hi akot hin, kei akot kom hin kot pang hin katouvin. Tahi. Asunga kalutna ol ol a kan kap ding ahin. Hiche hi aumna hi Nagaland, Longleng District a ahin. Tahi ol ol a kan kap phei ding ahin, sunga kahung lut ding. Alupna jong aumin. Thil dang dang pipi jong um e tiu hin, hivang ken vang hoiten kahe ti ahin. Amasapen thim jong hung thim mai thei ahin. Hijongle asung lang peh hi teng le thim ji tan. Hiche lai hi kot hin, sung lang khun kaloi ho um nalai jin. Kei ol ol a kalut kit tan. Thim vang chu thim lheh jengin. Hijongle vet thei thei. Flash hi ahoi thei behseh pon hijongle ga veng kati kha. Notification chip. Clear all. Two. Ga, ne, collapse. Ga, ga, ga. Screen flash. Wi-Fi Airtel. Wi-Fi. Flashlight unavailable. Clear all. No. Record. Action recordings. Quick switch button. Next button. Quick action. X slash reverb. Mix button. Effect button. P button. Flashlight kivah vang machom ahi ti ji pon. Hijongle tun kahung lut nin. Na to. Khra, khra thura. Puipa te gam a. Nom nau hin, hiche jing. Achung pu jong song, abang jong song. Abon a hi song kivan na kisa hi. Nang kitu khra non thau na tradi nang on da loi kai lo to re man. Athu kajat tila chu tijat jong um e. Ahivanga kahung phat in kale nopsah kit tan. Asung hi adap lheh jeng. Nagaland hi gamsa gam ahi. Longleng vang hingin adang ngaina chun adap tho nan hijongle tu, tu kiti le. Tu hi April. March, April la hin tulai sat deuh ahi tan hijongle tua jong hi dap hin hivanga. Lai sung khung lut chu dap lheh in. Chu hi veu tin thil koina ti diu tan ti. Step ho hen lang hin hi. Lai kona hi ahi jing tan. Ala chong hi. Amahon seidan uva table hi tiu hin. Avang thim val jeng in mu. Kahe thei thei hi in. Ahen lang hi ti le polang potna jo um hi kit in. Le chu hi hi in. Chule, aban ga che be kit nite. Aban ol ol in ga che be kit nite. Hitu pi um am. Ga che pheu hite. Aban ol ol in ga toi pheu hite. Thil ho jong hi all around a kan kap jing ding ahi. Na veu hite. Ahivanga, hiche lai lah hi hung kimu thei jongle. Asung lang hi kalut teng le vang hi kimu khat ding vang chu kalhahsam behseh pon. Hijongle ga veu tin. Aso. Bisna khan tu kute se koisile. Bisna khan tu. Andhera jaga te. Uncle ki torch light mari le hobo do. Uncle. Ekbar torch light mari dina mom pra. Awang, kuna se. Hiche lang hi room hi kit ta. Oh, koi ase tahan ke. Room hi kit ta. Torch light de loisina. Cha ekbar. Chulang hi amaho dinga hi in room, gina room, titi hitan tin history khat hitan chi. Hoi, lengte in na hi. Oi. Itu room na. Oho. Room di jala. In don lutna hi in. Room lutna hi in. Ga ve khom hitin. Apni pra in. X slash reverb button. Che room lang hi in. Aha. Tua hi pipi um am ga ve le le leu hen. Bisna dikhai sina. Alupna u ahi. Ga ve khom kit u te lupna. Sina sai sina. Oh. Okay. Bisna tu itu logot dur na hat pa chu parwa. Uncle. Bisna tu dur se guse. Itu da. Oh. Kali iman chutu pra. Hoi da. Poila tu dangor bi hobo pare na. Chui tu yate cholaise neki? Chui bi yate ase na? Ephale side te ase. Itu side te. Mei kiti na jong hen. Hale tu bohibole jaga khan hobo neki na? Touna jong maithei vanga golu lai hi phanin imacha kihethem thei tapon. Mei kiti na jong vang chu umin. Kalo ha khan in tonin, bathroom ti in. Hiche hi in, aro alak ki sina na khotom hoisile. Ita jai kena sabo. Oh. Hoise na? Ka ve phei phei kit leu hen. Masang laiya lengten khanga lengna umna jeh hi in. Thil kitan tah khat ahi. Kum sang sang BC years langa kona ahi. Asei dan uva hi. Ahivang tu kei a history khat cha mang hih lai jin. Ha? Apni khan bi support koribo nohoi na, tota mon ke dhakai na girai dibole try koraise na. Koribi koribi. Adam. Hoise. Hoise. Sabi to, ekbar koi kena study koribo. Okay. Action recording start. Button out of horizontal pager. Abana kon. Labels available. Abana chunglang hi episode la be ti hi jong le chunglang hi dinga hahsa e tin. Ache khoma kaloi ho chu cho hi hi ve. Ale. Tunia dinga chan hin na ve khom te o.